Jesus loved me, this I know, for the Bible tells me so. Halo, anak-anak sekolah minggu yang dikasihi oleh Tuhan. Selamat hari Minggu. Dan saya percaya biarpun kita di rumah saja, tetapi kita gembira memuji dan memuliakan nama Tuhan. Amin. Halo rekan-rekan semua. Untuk hari ini, saya ingin membawa anak-anak Tuhan untuk berdoa. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Tuhan pimpinanmu. Bahkan berkati seluruh anak-anak sekolah minggu, dan kami mulakan ibadah kami pada pagi ini di bawah pimpinan Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Shalom. Happy yeah yeah yeah, happy yeah yeah yeah. Aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Yesus ne Tuhanku, asimbananku. Yesus ne Tuhanku, asimbananku ya kekasih. Pensun di sitimbang na baik, amo sumimbang. Amo na osimbananku, amo na osimbananku ya kekaso. Pensun di sitimbang na baik, amo sumimbang. Bapa kami di syurga, terima kasih karena Engkau senantiasa menyediakan kecukupan dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan, dan berkati uang persembahan ini. Ajar kami supaya bukan sekadar uang, barang yang kami dapat persembahkan terhadap Engkau,
tetapi biarlah seluruh tubuh jiwa roh kami mempersembahkan sebagai persembahan yang kudus di hadapan-Mu. Bapa kami yang ada di sorga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Firman Tuhan ku dengar, ku tanam di hatiku, ku ingin bertumbuh subur berbuah lebat. Yesus tolong padaku. Firman Tuhan ku dengar, ku tanam di hatiku, ku ingin bertumbuh subur berbuah lebat. Yesus tolong padaku, bertumbuh subur berbuah lebat. Yesus tolong padaku. Shalom, selamat pagi anak-anak yang dikasihi Tuhan Yesus. Sekarang sudah masanya untuk kita mendengar cerita firman Tuhan. Sebelum itu, marilah kita sama-sama tunduk dan berdoa. Tuhan Yesus, Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan karena Engkau begitu baik bagi kami. Engkau menyediakan hari ini hari yang sangat baik. Kau memberikan kami kesehatan, Kau memberikan kami kekuatan, Kau memberikan kami keceriaan Tuhan Yesus. Sebentar nanti kami akan mendengar cerita firman-Mu. Kau usirlah segala kuasa-kuasa gelap yang ingin mengganggu perhatian kami Tuhan. Biarlah kami terus berminat, biarlah kami terus selesa mendengar cerita-Mu Tuhan. Tuhan Yesus, dari mula sehingga selesai kami mengharap kuasa dan pimpinan-Mu agar terus bersama dengan kami. Bukalah pintu hati kami Tuhan, supaya kami dapat mencari, kami dapat menerima apa yang akan disampaikan sebentar nanti. Semua ini Tuhan kami serahkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus dengan ucapan syukur dan terima kasih. Amin. Baiklah anak-anak yang dikasihi Tuhan, tajuk cerita Alkitab kita pada pagi ini ialah Tuhan menjaga Labo. Mazmur 121. Sebelum kita mendengar cerita Alkitab, di sini saya ingin bertanya kepada anak-anak Tuhan beberapa perkara. Oke, yang pertama, pernahkah kamu keluar pada waktu malam? Adakah kamu suka berada di luar pada waktu malam? Jika kamu bersama ibu bapa kamu, adakah kamu berasa takut? Bagaimana rasanya jika kamu bersendirian pada waktu malam? Adakah kamu takut pada waktu malam? Dengarlah sebuah lagu indah yang tertulis di Alkitab yang memberitahu kita bagaimana Allah kita melindungi kita. Tuhan akan melindungi daripada segala kejahatan. Dia akan melindungi jiwamu. Mazmur 121 ayat 7. Baiklah anak-anak yang dikasihi Tuhan, mari kita mendengar sebuah cerita tentang Tuhan menjaga Labo. Labo ialah seorang budak lelaki berbangsa lun bawang yang berumur 7 tahun. Dia seorang yang kuat dan sehat.
Labo tidak takut kepada apa-apa karena dia dapat berlari dengan pantas sekali. Jika terjadi perkelahian, biasanya dia akan menang. Labo tidak takut kepada anjing atau angsa. Dia sukakan binatang. Tetapi ada satu yang dia takut. Oke, apakah itu? Labo takut akan gelap pada waktu malam. Setiap malam selepas makan malam, ibu berkata, "Labo, sudah masanya untuk gosok gigi." Kemudian masuk tidur. Labo menyimpan mainannya dengan perlahan. Kemudian dia bermain dengan kucingnya dan melihat sebuah buku bergambar. Ibu menjadi tidak sabar. "Cepatlah Labo." Labo memberus giginya dengan perlahan. Dia pergi ke dapur, minum air. Tetapi akhirnya dia terpaksa juga kembali ke bilik tidurnya. Ibunya tidak tahu Labo berasa takut dalam bilik tidurnya. Walaupun ada sebuah lampu kecil dipasang di dalam biliknya. Labo berasa sendirian dalam gelap. Tiada siapa yang mengajar Labo berdoa kepada Tuhan sebelum tidur. Labo tidak tahu bahwa Allah menjaganya semasa dalam kegelapan malam. Dia hanya melompat ke katilnya dan menarik selimutnya untuk menutup mukanya. Dia merasa selamat di bawah selimut. Ini berlaku setiap malam. Labo merasa malu untuk memberitahu ibu bapanya yang dia takutkan gelap. Semasa cuti sekolah, datuk dan neneknya menjemput Labo untuk tinggal bersama mereka. Mereka ialah petani yang tinggal di sebuah kampung kecil. Labo suka menghabiskan cutinya di kebun nenek dan datuknya. Pada waktu pagi, dia memberi makan kepada ayam-ayam. Pada waktu tengah hari, Labo pergi ke sungai di ujung kampung untuk membawa pulang itik-itik. Di sana, dia berjumpa dengan budak-budak lain. Dia gembira bermain bersama mereka. Tetapi akhirnya malam pun tiba. Labo mula berasa takut lagi. Ia lebih gelap di kampung berbanding dengan pekan tempat Labo tinggal, karena tidak ada lampu-lampu jalan di luar bandar. Tetapi sebelum Labo tidur, nenek dan datuk berkata, "Labo, kita membaca Alkitab dan berdoa kepada Tuhan." Datuk membuka Alkitab dan membaca, "Sesungguhnya kegelapan tidak gelap bagimu dan malam terang benderang seperti siang. Kegelapan dan cahaya serupa bagimu." Adakah benar bahwa malam adalah seperti siang bagi Tuhan? Ya, benar, kata datuk. Tiada gelap bagi Tuhan. Apabila kamu tidur, Tuhan akan menjagamu. Tuhan menjaga kamu pada waktu malam seperti Dia menjaga kamu pada siang hari. Kemudian nenek pun berdoa. Dia bercakap dengan Tuhan seolah-olah Tuhan berada di situ bersama mereka. Labo suka mendengar neneknya berdoa. Apabila neneknya berdoa, ketakutan Labo pun hilang. Pada malam berikutnya, nenek bertanya kepada Labo, "Maukah kamu berdoa?" "Tidak, nenek sajalah yang berdoa," jawab Labo. Tetapi nenek berkata, "Tuhan mau mendengar suara kamu, karena Dia mengasihi kamu. Mintalah kepada Tuhan untuk menjaga kamu dan dalam kegelapan malam." Kemudian Labo dan neneknya pun berdoa bersama. Tuhan, terima kasih kerana menjaga Labo sepanjang hari. Tuhan, tolong Labo untuk menikmati tidur yang baik. Jagailah Labo, tolong dia untuk tidak takut akan apa-apa. Amin. Labo pun pergi tidur dengan gembira. Kini dia tahu bagaimana untuk berdoa kepada Tuhan. Dia akan melakukan pada suatu malam, pada setiap malam, dan Tuhan menjaganya. "Selamat malam, Aki. Selamat malam, Nek," kata Labo. Dia tidak lagi menutupi kepalanya dengan selimut, kerana dia tidak takut lagi. Baiklah anak-anak yang dikasihi Tuhan Yesus, begitulah cerita firman Tuhan yang diambil daripada Mazmur 121. Kita kena percaya bahwa Tuhan sentiasa setia bersama dengan kita walau dalam apa keadaan sekalipun. Tidak kira siang, malam, terang, gelap, Tuhan tetap berada bersama-sama dengan kita untuk memberi perlindungan seperti Tuhan menjaga Labo sebentar tadi. Anak-anak Tuhan, kena rajin berdoa, kena belajar berdoa. Apabila kita berada dalam keadaan yang risau, keadaan takut, kita buang semua itu, kita berdoa, kita tukar perasaan risau kita dengan perbuatan berdoa, meminta perlindungan daripada Tuhan Yesus.
Terima kasih anak-anak yang mendengar cerita pada hari ini. Kita teruskan ibadah kita yang seterusnya. Amin. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Bapa, ini aku anakmu, tangannya hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, sesuai dengan rencanamu. Hai anak-anak, kita berjumpa lagi dalam minggu ini dalam ayat hafalan yang diambil dari Mazmur 121 nomor 7. Tuhan akan melindungimu daripada segala kejahatan. Dia akan melindungi jiwamu. Oke anak-anak, sekarang kita buat dengan aksi. Ayat hafalan Mazmur 121 nomor 7. Tuhan akan melindungimu daripada segala kejahatan. Dia akan melindungi jiwa. Bye. Hai, saya Roel Shen. Bahan-bahan yang diperlukan ialah penutup botol, botol plastik, cecair pewarna makanan, cecair sabun pinggan, dan air juga, cecair minyak masak. Botol plastik letak di sini, ini letak di sini. Terus cecair pewarna makanan letak sedikit, dan juga cecair cuci pinggan, dan juga minyak masak. Hasil yang terakhir ialah begini. Terima kasih. Hello, hai anak-anak. Tuhan sentiasa menjaga kita tidak kira dalam gelap, terang, siang, malam, sepanjang masa. Sebab apa? Sebab Tuhan sayang kita semua. Mari kita semua bangkit berdiri, sama-sama menari dan menaikkan lagu pujian Jesus love me, this I know. Jesus loved me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Mari kita kunci tangan dan saya memimpin Anda semua dalam doa berkat. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan sepanjang sekolah minggu online kami hari ini, Engkau sudah menyertai kami. Terima kasih Engkau selalu menjaga kami. Kiranya berkat Tuhan, kasih Tuhan senantiasa menjaga kami sepanjang waktu. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin.